mambo angebana nasumana ngawita yodi tuona na maso ndi msogoleri wa chipani cha UTM na mwenzo akale msogoleri wa dziko lino la Malawi kuyambira pa 16 September hadiso Kabambe Dr. Engineer Bankani za Juma sikwali ngati zinthu zikuyenda bwino zinthu zaonongeka chifukwa mmene chuma chathu sizikuyendera bwino sikwali ngati zinthu zikuyenda bwino sizikufuna mwina anthu osamala kuna mwina odziwa opemphera tilimochuluka osamala tilimochuluka koma nkhani yakuda pano ndi nkhani ya zachuma chuma sichikuyenda bwino kuno ku Malawi choncho yakayo amene ali ndikuthekera sintha Malawi nkhani zachuma choncho amanda abambo anamana nasungwana ineyo taile yonse aifoniwa kimkale ndikupeza wa olemenezeka mambo isa amene akale akulili omwe ine olemenezeka amaita abambo anyamata ndasungwana magugu athu amene muli pano mundilole masanano ndi alandire a president number 7 a dziko lino la Malawi olemekezeka Dr. Aliyense Kabambe pano pa Ntaja lero lachiwiri pa 1 July chaka cha 2025 patsala masiku 72 kuti dziko la Malawi lichite mwayi likhale ndi ndalitso lipeze president wa nyowani. President yekhayo amene atakuonze mavuto azachuma ku Malawi kuno ndi Dr. Aliyense Kabambe amene tili nawo pa Ntaja pano masana. Mundilole a president Dr. Aliyense Kabambe ndi a first lady athu Madam Bridget Kabambe kuti pa Ntaja pano ndi apemphe a group Ntaja kuti akulandireni zikomo. Toyambira tipeleka ulemu kwa abana atu amene afika munthawi ino Dr. Kabambe bwana mlandira ulemu wanu pamodzi ndi madamu wanu. Ulemu wina upite kwa atsogoleri a chipani cha UTM nonse mlandira ulemu tofika pamalo pano. Ulemu wina upite kwa mafumu anzanga nonse amene munamva uthenga ona kuti bwana amene akuyembekeza kuti akhale president amene kubwerayi kuti akufika kuno ku Ntaja inu mafumu ndikuzipereka pamodzi ndi anthu anu mulandire ulemu wanu. Ulemu wina upite kwa wina aliyense amene wazipereka uchokera kumako kuti apafika nthawi zino mulandire ulemu wanu. Bwana ine pano ndayima malo mwa agogo athu apalama Chief Kawinga ndamene andipasira uthenga. Agogo achoka
apita kudalina kumene kuli zovuta je angondipasira utenga kuti bwana akabwera mundiyamikire komanso mwauza kuti talandira kuno kuntaja ndi manja awiri. Ndiye bwana ngati mwafika mukhale omasuka pamodzi ndi atsogoleri anu onse. Kufika kwanu ndi chinthu cha mtengo wapatali bwana. Anthu mwina akangoona mavidiyo, mwina akangoona mmafoni kuti kodi bwana waendiye mwendi uti. Kufika kwanu wina aliyense ali ndi chikomo kwambiri. Bwana kufika kwanuku pembo msonkhano umene walero ndiwongoyenda ndiye tikupempha kuti mupange siku loti muzafike pa ground amatakuti nikulukuti bwana anthu mukaona apawa malinga ndi makalata amene tinalandira ngati mafumu uthenga unali woti mufika kunoko chamma 10 o'clock koma anthu afika nthawi yomweyo sanatope kukudikira inu kwana kuti akuoneni maso ndi maso. Bwana inetu menda imachonchi uthenga umene ndinapasidwa ndagogo ndi umene kuti tiwonjezere sizichita bwino koma kona kuti mwauza bwanawo akhale omasuka anthu afotokozere china chilichonse chimene amangosowa pa radio kwa anthu kuti azemvere mwayi wowoka zikomo kwambiri. Manja majifumu President Mujirole kuti panthawi ino ndayitane amene acheya amusika wapano pantaja sika undo waukulu ndithu ndipo sizizindikira bwino kuti Aharuni asapereke nkhawa zawo kwa inu ngati president wathu kuyambira pa 6 September pano. Aharuni nthawi yake. Ndipeleka ulemu kwa President anga Dr. Kabambe ofika pamalo pano. Kachiwiri ulemu upite kwa mai akunyumba kwawo amene aperekeza kuti azationere limodzi. Ine ndayima pano ngati mnyamata wanu wapano pantaja obadwira pano amene akudziwa mavuto apano. Ngati anthuwa adzauze mavuto amene tili nawo pano kuti bwanawo akamatenga bomali adziwe kuti kuntaja kuno tikufuna azatikonzere izi. Pana atu pano pantaja sika umukuona unde tinamanga tokha. Boma iliboli anatiuza kuti tisamuke tikakhale kudambo uko. Anatibulira dambo iwowo anataka kula anakhala nawo 3 years akulepera kumanga. Kutunga timanga within 60 days. Tinauza tizosatheka mutitenge kumene anthu anamanga sosika woka tikaone kuti ankamanga style yanji kuti zikhale zolimba. Ndemene mukonera sika uchibaduleni madzi ulibe. Zinali zinthu zowawa mmene amabwera auwa anakumula mashopo athu ndikukisisa mapaipi koma madzi wotuchena akambe kugawa ifosa ndipasaso. Sika umene mukuonerawu kumangochuka kuti kuntaja koma kuntaja kwakosikuoneka bwino. Tikudikira inu pa 16 pano mukatenga boma kuti tidziwe kuti inuyo ife tinakuvoterani vote yathu sitinataye madzi tikuyenera kuti muzatiganizire mapenda apano pantaji. Timangoonera munyuzi akuti nifu anthu akumalandira anyamata wa pantaja pano akungozilimbikira okha ngongole sakuipeza. Pantaja
komanso tiniji padala pafupi koma linalephera kutipasa ambulance ena achifundo ndi kutipasa komanso atibera sinabwere Machina anatipasa ambulance ndipo anachita kulengeza pakana pa Zodiac ndi time zomwe mpaka lero ambulance jasi kufika kofusa so sitikuona chifani mphamvu tilibe Yesu kupemba kuti pa 16 pano boma mukatenga ambulance yotifuna kwa abama osana kula atigulira yena yathu yonse ndanga atibere yokula yena oso mukati kuzira kumeneko mukatenga bomali ndikube ati muchokera kuna yuchi mwazungulira mpaka na kusanama kuti mubwere kuno pati lusewu wachidula apa makanika kutusa kuti sewu osisewu pabwino mukazatenga bomali na pa 16 sewu umene muzatichire grepu kwe munapambana ukakotera kutali uko bali sewu wachidula pa ukadusa ukagogo apala mawantika winga sewu wadusana kutusise ni pati sewu osi mungakangaliza tukafika pati sewu osi wabwino zimenezo kuti zicheke ndi inuyo bwana pa 16 pano mukatenga boma ifeyo kuti tizambe mkoma Antu akukane kwa nini kumalire ndi Mozambiki timadalira tukatenga katundu watu kuna ichi kuja antu amatoka pano kapanga business kuna ichi amafutika maendedwe chifoti sewu wachidule ndikufuna kama kuta akunde kuti ulendo kumaononga ndalama zote tiye ni bana mukatenga pa 16 pano boma muzati kumbukire zinazo sindimaliza ndizakuza ni ulendo una mukazabwera wasokana ziko mukambiri siku kwambiri amene wanali achera amusika pano pantaja auli kulongosola mavuto amene ali pano pathawiro amayenda abambo anyamata ndi asungwana kwa onse amene tikumva kupweteka kuti kumalawi kuno zinthu sizikuyenda bwino mavuto afunga azachuma chiyimike chipakira mwamba chiyimike chipakira mwamba chipakira mwamba chipakira mwamba UTM chokolatu Dr. Aliyense Kabambe pa 16 September pano Dr. Aliyense Kabambe mu 72 days nanga ife tonse kuno kuntaja kuno September ino amayinda abambo Dr. Kabambe kuno sana abwere okha yaye abwera ndi advisor wawo akweni Dr. Patricia Kaliati ntchito yawo masanano yoti atambasule kuti Dr. Kabambe amapanganji ndipo azatipangira zotani kuyambira pa 16 September pano osakutayira ni nthawi a president mundilole ndayitane akweni Dr. Patricia Kaliati kuti apereke moni ndiponso atitambasulire kuti chifukwa chani tikuyenda kukhala ndi Dr. Kabambe ngati president mdzikomo September pano, Your Excellency the first Senate to become 16 September. Agogo watu walemegezeka senior group ntaja ndezi gogoena onse amene muli pano inuso amene agogo mungu wayimirira senior chief yathu ule mwana vice president yathu wapwisa ndicho ndikunoona po salambula komanso national director of operation National Organizing Secretary, komanso olemekezeka director ama ya region, director nyamata region, nima committee executive yonse. Amainda abambo wa nyamata dasungwa na moni nonse. Ifeba nota uwesa ni president. Wemi aba 16 September. Timango funa inyo mungu kwanilisa. Koma ifeo da kontakale. Ndipo chifuwa chani, kimulito na Aliyense Kabambe. Aukala president pa 16 September bana. Ata leo kaba
budget director ndamene amaonesesa kumachita mabudget kuti Malawi dziko liziyenda bwino anthu azikhala ndi ndalama m'matumba. Lero zibambo tingothawira kubawo kuthawa zolengeza chifukwa ndalama m'matumba kulibe. Nthawi imene ndalama zimapezeka anyamataka ndali amenewo kuchoka pamenepo anali reserve bank governor amene amaonesesa kuti chuma chisamangokomoka ngati mene kwachakukomokera pakali pano. Komanso nthawi imeneyo anthu katundu anali wosika mtengo, sopo weniweni makula mosika mtengo, fertilizer weniweni anali pa 18,000. Komanso ngakhale mafuta anali osika mtengo. Lero fertilizer wafika pa 150 ife tikwaniza. Mu history ya Malawi anthu kumalowesa ndowa kuchipindana kumadabwa kuti ababa nyamula kututu tikuonera chaka chino. Koma nthawi imene yayo anthu amatira fertilizer kumunda anthu amakolola, koma chaka chino sisi kuchitika, masiku awa sisi kuchitika. Chipempha atsogoleri tisakhala kuise 40 ndikukupa mphani pano kuti ngati ufuna kuti zinthu zisike tikule zinthu zosika mtengo tikapoteto kanalisoka pano. Achama ndi anthu akusika amadanda ulo zinthu kuno Your Excellency tikuyamikeni kwambiri. Kunoko boma la Machinga likanakhala ukhalo lotukuka ifonde ukhalo linabweretsa democracy Malawi. Boma la Machinga likanakhala pasidwa ulemu kuposa maboma onse. Limene linakula anthu pamoto Malawi muno ndi boma la Machinga. Mapeto ake anthu kunakufutika, fertilizer sakulandira, misewu ndiyo kutukuka, komanso ngakhale nsika kulinira kuti nsika wakuntaja kunoko ndiopesa chisoni. Koma nsika huu kuchita contributing ndalama zambiri kupita kuboma. Machinga muno mafumu ali apa amaenda kutali kupita kuboma. Boma ni kutali anthu ali kuno. Anthu kunoko khala amasiye opanda anthu okwayang'anira kuti akasate kuli boma ndikutali amaenda mtunda watali kumaononga ndalama zambiri. Pamene mutenga inu boma pa 6 September pano aganizeni anthu akumachinga kuti nawonso zikhandi anthu okwayang'anira. Boma analisiya kumapiri uko ndikumaonera mitengo uko anthu kunoko ziyang'anira okha opanda wina aliyense. Boma linene kukhala kuno kuti anthu awawa wazione kuti atisi athu ndi awo ofesi akulu ndi awo ofesi imene tingapite ndiyo. Komanso Malawi muno ngati kuli anthu amene akuvutika kwambiri nde mafumu akugwira ntchito za boma koma kumalandira zonyenyeka machenje amene kumalandira. Ndinakumva ndibwana kuti pamene mutenga boma musalemekeza mafumu kuti azalandira kanthu kolemekezeka kenakati. Mafumu ambiri ngakhale achanawo sangapita ku private ndalama zolimira private sangakale nawo. Ngakhale akakuti asankhidwa kupita ku second ku university ati mwana ndi mafuta chifukwa ndalama imene macheya amalandira ndiyochepa kuti ine sindingathe kuinena pano kuti nditengere salale yayo ya mafumu iyi. Ndiye kuti ngakhale maukwata wasokonekera ngakhale yawo akutenda nawo yaugaja chichimale. Ife timalini kupempha inu ulemu waukulu mafumu amalepera kugwira ntchito zawo kumagwira ntchito za boma. Koma mama kuti alandire ndalama ndi amachita kulandira mtunda wautali kukalandira masale yawo ochepanso munapata nthawi yayitali. Tikupempheni anthu akumachinga tikasankhe moyenera tisasankhe chizolowezi koma kuona anthu chachi pamachinga pano pantaja pano akulandirani bwana ndipo ntaja yasita ndikunyadireni kwambiri kuti inuyo mumafuna zinthu zakuti zikuthandizeni. Takhala ndi anthu koma sabato zili panozi ndiyeni mavuto okhaokha. Machinga kunoko kuntaja kuno ngati anthu akuchita bwino ndikumakhala ndi zinthu zawo chifukwa cha anyamata athu amene amakagwira ntchito mayiko akunja. Koma sizikuyendesa bwino chifukwa ndalama kuti asinthe ni ndalama yambiri imene akuiwononga kuti akapange zinthu zozidalira pa iwoka. Tikuyembekezera kuti pamene mwanena bwana kuti mukangotenga president pa 16 September boma lilonse mupereka zoziyenera zawo kunoko azipanga wokha ndi ndalama zimene azilandira. Tikunyadireni kwambiri ndi president ekhaya amene mwayenda ndikuona mafuta onse amene ali Malawi muno komanso makamaka mafuta amene ali kuntaja kuno amene anthu akumayenda chokwawo kumapita kuna mayuchi kumakhala ngatizo sali Machinga muno zipatala zosalongosoka azimaye kumavutika kuti akathandizike akumayenda mtunda wautali komanso akachita malifeo kuti apiteko ndi chamene achama ndi kuti maambulasi kulibe. Komanso maukwati ade kuno ali kwambiri chifukwa alibe zitsanzo zabwino. Leo ni siku tukuka kuti akagwira ntchito kuti komanso akaputira kuti kwambeni bwana mudiwombose mafuta amenewa amene mukulemekeza ati bambo kuti akhala uzaliye pa iwoka anyamata ndi
kwati atata chifukwa nakuti alibe ndalama sakuti azitumikia mabanja awo mabizinesi sakuenda bwino aduka ikutani bwana pamene mutenga president ithandizeni kuti Malawi mukule pamoto mamoto amene tili nawo ife kunoko kumachinga kuno walopaka na mutima tikusowa kuti kodiso pano tikakhala pati kuti moto amene uzizira uli mutima mafuta medina tipemphe Mulungu bwana kusogolereni akupaseni ife zimene tifuna kuti mkale president mutombole mafuta amene ife tili nawo ndi mawu amene wabwana ndimati ndikuzutsireni amene afuna kuyimira kuno ngati MP olemekezeka opposite olemekezeka blessings takunyadirani opposite nyamule komanso tindi akaisalatu pano akaisalatu olemekezeka akaisalatu olemekezeka ndikupaseni mpaka opposite kuti muyankhule kuwapase moni anthu komanso mwalandire bwana kuno kuntaja olemekezeka opposite chipagira mwamba UTM sogolo latu siko mukwambiri ulemu kwa president achipani cha chokondedwa cha UTM Dr. Adzaika Kabambe ulemu kwa mai akwawo amene tili nawo pano ulemu kwa mlangizi wa president mai Patricia Kaliati mulandire ulemu wanu ulemu wina ndipereke kwa onse amene aperekeza president aku region ulemu upite kwa mafumu athu nonse amene mwafika pano komanso ndisayiwale a district governor constituency governor ndi anzathu onse akuchipani azimayi ndi azibambo amene mwafika pano anyamata ndi asungwana amene muli pano mulandire ulemu wanu UTM sogolo latu choyamba a president tikulandireni nadziwa kuti mwatopa chifukwa cha misewu yovuta munali ku Nayuchi amene afotokozera Islaji amene ali chairman asika wantaja komanso ndi shadow councilor athu akuno afotokoza kuti pali njira yachidule koma mwadutsira kutali mwina akutsata kuti mudutse njira yabwino ngakhale si yabwino ife kuntaja takulandirani takulandirani ndi manja awiri a president anthuwa anawuzidwa kuti mubwera 10 koloko koma bwana anthuwa sanaone kutopa kudikirani chifukwa choti afuna amve mfundo zanu zoti yabuka zomwe mutayendesere dziko lino kuyambira pa 16 September 2025 bwana president taima pano si constituency yathu constituency yanga maka yayambira munsewu mukupita kwinako constituency imeneyi ili ndi mavuto ochuluka ena afotokoza kale shadow councilor kuti ndi mavuto amadzi amusika komanso tili ndi mavuto akulu pa secondary school ya Ntaja. Secondary school ya Ntaja inachedwa ndi mphepo kale bwana kuti mukaione mukamva chisoni choncho bwana mukazatenga boma pa 16 September pano tikuyembekezera kuti mutikonzere bwana anthu amene mukuwaona wa bwana sio gawa ena chifukwa cha njala mwina alipita mkaja koma ambiri mwapeza anthu amene wakati mmamva kuti kunali anthu amene amafa ndi zitedze kumadya mizimu ndi amene wa bwana ngati mmamva kuti anthu amadya zinthu za mchire zowawa amafa anthu ake ndi amenewa chifukwa cha chimenecho bwana ndiye chifukwa chake akhala akukudikirirani kuti amve kuti muli ndi mfundo zanji kuti mukalowa mboma mwina anthu aone kusintha akakhala mafumu
Ndiambiri wa bwana zambiri zanenedwa kale nthawi yanga imene ndinayo ndiochepa kwambiri paja mfumu apempha kuti muzabwere ku msonkhano wokhazikika zambiri mwina zakambira pa nthawi imeneyo. Zikomo kwambiri takulandirani kuno ku Nthaja bwana. Zikomo. Tatogota kwambiri president yathu imati ndi apemphe vice president honorable Salambula kuti akuzuseni kuti muyankhule ndina ntindi wanthu umene wakhulupana pano. Thank you so much, Your Excellency. Zikomo takalisa kwambiri bana eti timakalisa kuti tiyimbe pang'ono timayimba pang'ono timakalisa kuimba machalichi kapenaso ndikamati akubatoto ili muzidi aye ndikatiso akubatoto muzidi amalawi takana tampana eti akubatoto Silanga watoto akupatoto soma kwambiri uno kuntaja anthu mmatha kuimba kwambiri. Ulemu wanu Dr. Kabambe amene ndino president kwera pa 16 September pano komanso ulemu Madam Bridget Kabambe amene munakhale first lady amene munazilandira ku State House. Mwachidule ndingoti maulemu akhale m'malo mwake chifukwa ya nthawi mafota apatse mwayi waukulu bwana president amene atatenge kuyambira pa 16 pano kuti akupatse zifundo zawo zotchakuka kwambiri. Koma ndi malo awiri okha amene ndimafuna ndikupemphe ino amalawi akuntaja. Malawi akhoza kukhala wabwino mabanja tonse tita mabanga zodalirana. Ndikutanthauza kuti banja la agrupu awo lizitanso kubanga konsira aneba ena kapena mabanja enanso achibale. Kutanthauza kuti tosefe takhani mtima wokondana ogwirizana obanga chinthu chimodzi. Malawi akhoza kukhala okongola komanso wabwino ndipo tonse zikhoza mati. Chachiwiri ndifanira kuti mwana wanzako akagwidwa nding'ona mu mtsinje wa Chile uja mtsinje wa Chile ukuyenera ngati kholo uzilangiza wanzako uyu kuti asapireso kuti wanzako ngati wagwidwa nding'ona ku mtsinje kuja ukuyenera iweyo usamalitse iweyo komanso azibala konse asamalitse asapireso kutiko kwabineso akalaniso akagwidwaso nding'ona. Mundipe chasa Malawi amadi mpeshe manjovu sabiramo kawiri ngati bali anthu amene amakhala ndi nkhope zosangala ndi anthu akuno kuntaja. Chifukwa chani demokrasi inabwera ku Malawi kuno chifukwa anthu akadiwo inuyo inu. Koma ngati anthu amene mukudandaula anthu amene mukulira kwambiri anthu amene mukulanda anthu akadiwo inuyo inu. Mundipe sese yenda nakuti mphenye mwanje kusamalani sabiramo kawiri. Fisi ndi fisi akachoka pililo olopita pililo amakhabe yani fisi. Enawa tidaona kulala kadama asangala ndiye naja anthu akumanza aja folo aja chakachilo sila peso zina amatenje asangala enanda
Ampaja amwanza jandu follow achi. Chaji noso sina ngaso sina chaka chinocho. Ngaso sina. Yeni kulibe edi chifanya kuyangawa. Nacho zina muntu ngati. Kuyangawa Sana lomweli tinawana niwa au kabidwa. Au kabidwa kwa masoba ya mudefu, kwa masoba ya polisi. Ndiyo pamene chabadali jifunga. Pamene chabadali jifunga. Chifoda ayo mudefu sama awo anamiwa kula kabidwa ayi. Apolisi sama awo naso anamiwa kula ni au kabidwa. Pamali jani jifunga amai mukuona. Lecho ya ntawi ndikupase ni mpara ukwanira bwana muyankule. Sio mkombili amgabu dalise na mazi. Sakololato. One. Ipemerere. Toyamba ndipereke moni kwa Mai Kabambe amene muli pano. Ndipereke moni kwa advisor president wa UTM pano nimegezeka Dr. Kalianti. Ndipereke ulemu kwa vice president yathu amene muli pano limegezeka Salambula a national organizing center ndimakomi members onse a central committee. Timakonera maungu posachedwa hapa. Chimanga kulime chinakwera mtengo. Peteresa anakwera mtengo kwambiri sitakwanitse kukula. Ucha wa AIP sana dipatsenso kulosirira andire iya. Adi makinso anatseka chimanga chakugerera sima pezekanso iya. Anyamataso sali muzinchito kulibe makampani anatseka. Ama business akukula zinthu mokwera mtengo kwambiri naonso business apoterawo apansi. Zinthu zakwera mtengo ndizona mukwiza naze zakwera mtengo ndikachula chinthu muzidi chakwera tamvana muopa chakwera. Wino wa democracy pasaka 5 ziri zonse Malawi timapatira mwayi waunika amene adindo agwira ntchito ngati adindo sagwira bwino ntchito timatani chotero achakwera tiatani achakwera. Pa 16 September pano achakwera tachotse. Pa 16 September mukapotere ine Kabambe ngati president wa Malawi. Mukapotere president wa UTM ngati president wa dziko la Malawi. Mukapotere ma MP a UTM ngati ma members of parliament. Komanso mukapotere ma council a UTM api akakhale ku council yathu ya Machenga. Ndikuuzani zifukwa zinayi zoti mukapoterere chipani cha UTM. Ifa choyamba tidzakonzanso chuma cha dziko lidzakhale mchimake. Chuma cha dziko lino chikakhala mchimake ndiye kuti ndalama yathu ya Malawi kwacha icha idzabwereranso kukhala ya mphamvu. Tikapanga zimenezo mitengo ya zinthu idzatsika. Fetereza adzatsika, shuga adzatsika, mchere udzatsika, bread adzatsika, mafuta ophikira adzatsika, mafuta agalimoto adzatsika. Tikakonza chuma cha dziko lino zinthu zonse mitengo yake idzatsika. Chachiwiri ifa UTM tikalamboma tidzaika 100 billion kwacha chaka
ntchito za makonsolo aboma lililonse kuphatikizapo konsolo ya Machinga. Pano makonsolo ngati ya Machinga mandira 300 million kwacha, 500 million kwacha, 3 billion kwacha. Ndichifukwa kama akanika kukutumikirani bwino, ifa UTM tidzakweza ndalamazi kufika nazo pa 100 billion kwacha pa chaka chilichonse. Chotero akonsolo ya Mangocha ya Machinga kandira 100 billion kwacha, acheya ansika ndiye kuti nsika uchadzakumangirani. Msewu wopita kuna yuchi utitsawika pula umene ucha ya UTM kuyambira pa 16 September. Komanso msewu wopita kungokwe kudzera kwa senior chief tidzawikiranso stala udzakhalanso mbudget yoyambirira ya UTM chaka chino. Ndi ndalama ya 100 billion kwacha, secondary school manena icha kayukanika icha nyamata ino ifa UTM tiikonza imene icha ndi 100 billion kwacha imene. Komanso nkhani ya vuto la madzi kulikonse kulibe mapaipi amadzi akonsolo ya Machinga ndi 100 billion kwacha apititsako mapaipi amadzi nyumba iliyonse kukhale madzi kumeneko muzaka 5. Komanso ndi ndalama imeneyi 100 billion kwacha pa chaka chilichonse malaini amagetsi kumene kulibe akonsolo ya Machinga apititsako malaini amagetsi kuyikako ma transformers komata zaka 5 nyumba iliyonse dziko lino kuno ku Machinganso zikhale ndi magetsi. Ndi ndalama imeneyi 100 billion kwacha aboma la Machinga aonetsetsa kuti maskulu onse akonzedwa bwino, ali zipangizo zoyenereza, zipatala zonse zazing'ono za pa district zonse zakonzedwa zili ndi mankhwala oziyenereza. Komanso kumene kulibe madzi kupite madzi, kumene kulibe magetsi kupite magetsi, misewu yonse tiyikonze bwino. Komanso ma contractors omagwira ntchito zosiyanasiyana zimenezi mu 100 billion kwacha imeneyi adzakhala ma contractors akonkuno kuntacha. Tikapanga zimenezo chamati money segregation Malawi tidzayamba kukhala ndi COVID mtumba. Chachitatu ifa UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka chindi chaka mu ntchito za ulimi. Cholinga fetereza achipe, akachipa fetereza tidzalimbikitsenso mpangenso program icha tinkapanga nthawi ya malemu apingo ya subsidy. Anena kale olemekezeka Dr. Kaliati ine ndagwira ndi malemu apingo ngati budget director amene ndimakasokosola ndalama kutsika mu ntchito za boma kuti zitukuko za boma zichitike. Chimodzi mwa chitukukozo chinali nkhani ya fetereza subsidy. Ifa UTM tikalowa mboma tidzayiyambiranso fetereza subsidy icha anthu ambiri mayi muno kuno kuntacha adzalandiranso fetereza wa subsidy. Ndiye ndi 500 billion kwacha metseke kulimi idzathandiza fetereza adzapezeke kwa wina aliyense, ena adzagule fetereza ochipa, ena wa subsidy. Tidzalimbikitsanso ulimi wa nthirira, ndicholinga tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Kuno timalima mpunga tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka, ena timalima chimanga tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka, timalima na ndolo tidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Ndi zina zonse tikalimbikitsa ulimi wa nthirira nkumalima kawiri kapena katatu pa chaka, tidzayamba kudya katatu. Ngokwe zina zatulukira mu nthawi ya malemu apingo, ngokwe zichazibwereranso mulamuliro wa UTM posachedwa.
tidzaikaso ndalama ina 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mapakitale. Tidzakhale ndi mapakitale osiyana-siyana, tikali matonje tikhale ndi mapakitale oumba nsalu opanga zovala, tikali mantedza soya tikhale ndi mapakitale opanga mafuta, tikali manandolo tikhale ndi mapakitale opanga daa, tikali mazosiyana-siyana tikhale ndi mapakitale achilichonse tikulimacho, kandi zipatso tikhale ndi canning factories okonza ma juices nzina zotero. Tikalimbikitsa nkhani ya mapakitale, anyamata ndi asungwana ali apa adzapeza ntchito mapakitale menemo. Chotero 1 million jobs idzateka sidzakhala yofuta. Tidzakhala mapakitale amadera onse a dziko lino opanga zosiyana-siyana zimene zikulimidwa mmene moja. Chachisanu ndi chotsiriza, ife a UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Ndicho linga choti mu zaka 5 zoyambirira tidzatsegule migodi yonse chapera 10 dziko la Malawi. Kuno kumachinga tidzakhala ndi mgodi umodzi, madera enanso migodi yosiyana-siyana. Mulungu anatidalitsa ndi miyala yosiyana-siyana. Dziko lonse lino tilinso ndi mafuta agalimoto komanso gasi dziko lomwe lino. Ndiye miyala yonse iyi takhala tikumangoyiyang'ana osachitapo kanthu. Ife UTM tikalowa mboma tidzatsegula migodi yonse chapera 10. Ndicho linga chonena kuti mmawa mwakuti anyamata athu azipita kuchonu kafuna ntchito migodi, azipita kukopa belt ku Zambia kafuna ntchito migodi, anyamata athu azipeza ntchito dziko la Malawi. Tikapanga zimenezo 1 million jobs sikhala yovuta iyayi. Mu zaka 5 zatiyambirira anyamata ndikulonjezana, anyamata nonse a Malawi mudzapeza ntchito, ena migodi, ena mapakitale, ena mu ntchito zosiyana-siyana zimene tizazikhazikitsezo. Dziko la Malawi ladutsa mu nyengo ziwiri mu nkhani za ndale. Nyengo yoyamba ndi imene Malemu Dr. Banda anagwira ntchito ndi mafumu athu ndi ena tonse kubweretsa ufulu wodzilamulira tokha. Mbali yachiwiri imene idachitika ndi President opuma His Excellency Dr. Bagiri Muludzi anamema Malawi tonse tikhale ndi ufulu wa democracy. Ndiye mbali ya Dr. Banda anatipatsa ufulu wodzilamulira tokha, mbali ya His Excellency Dr. Bagiri Muludzi anatipatsa ufulu wa democracy. Koma ngakhale takhala ndi ufulu wodzilamulira tokha, ufulu wa democracy, chatsala lero tikonze ndi ufulu wa pachuma. Ngakhale tili dziko lodzilamulira tokha la democracy, chimene sitinathe kuchikonza ife ndi nkhani ya umphawi ndi kusowa kwa chuma umoyo wathu. Lero dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko osaukitsitsa pa dziko lapansi, ngakhale tili pa ufulu wodzilamulira tokha. Tikubweretsa kusintha, koma kusintha kwake pachuma ndi chitukuko cha dziko lino. Tifuna dziko lino lisinthe pachuma chake. Tifuna Malawi umoyo wawo usinthe, akhale ndi dziko lowala, akhale ndi dziko lodala, akhale ndi dziko lodzidalira tokha. Chotero ife tikalowa mboma tionetsetse kuti makonsolo onse tikuwapatsa ndalama zokwanira zoyenera kukonzera zonse za makonsolo atumikire bwino Malawi dziko lino. Komanso tidzakonzanso ntchito za ulimi, chakudya chizipezeka, tizilima zambiri zizipita ku mapakitale, tidzakonzenso ntchito za mapakitale, tizipanga katundu ochuluka, amayi, anyamata ndi asungwana adzapeze ntchito kumeneko. Tidzalimbikitse ntchito ya migodi, Amalawi ambiri apeze ntchito migodi. Zonsezo zidzathandiza kuti dziko lathu litukuke pachuma chake, oyamba kutsogola pachuma ndi chitukuko. Chotero pa 16 September mukavotere UTM, mukavotere president wa UTM, mukavotere ma MP ya UTM, mukavotere ma council ya UTM. Cholinga tidzasintha dziko lino lidzakhale dziko lotukuka. Akuti yankhula akutionetsa dziko la Malawi kukhala dziko labwino. Chonde ndikupempheni abale anga amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana
kuvota timavota kamodzi pasaka 5 tikaponya kamodzi kameneko timavulika saka 5 maboma ena tayesapo ena zaka 5 ena kandi zaka zingati Dr. Kabambe azipereka kuti akufuna aonetsetse kuti dziko lino lisinthe. Mavuto amene tili nawo kumalawi kuno ndi mavuto azachuma, palibe sokoto lina lililonse. Katswiri yekhayo wa zachuma amene tili naye kumalawi tsiku la lero ndi Dr. Aliyense Kabambe. Chonde tikamapita ku nyumbako tikumbukire chimene osakapotera chisoni awa akumbesa chisoni imene akuonekera yeka akupere ayi chisoni sizithandiza yani sititsitsa katundu mitengo ya katundu kapena kupezesa fertilizer osakapotera chizolowezi kuno kuntaja timapotera akuti tinazolowera amenewo chizolowezi sichibweresa ndalama m'matumba mwake osakapotera mantha awamakonda kuti opeza matusanda anyamata ndizikwanje muno ndiyete apotere iwo tikwaopa mantha sathandiza wina aliyense. Ndapempha apresident anthu akudikirani pansanama mokupemphani kasanzikeni mafumu athu koma tisayiwale akuluakulu mavuto aku Malawi mavuto azachuma dokotala wazachuma ndi Dr. Kabambe sikomo kwambiri masalamu.